अमाइंस यानी होता है NHN2। नाउ नाइट्रोजन की वैलेंसी पे फोकस करिए 1, 2, 3 and 4. The fifth one is here, so alkyl group will come here. So this is a part where your alkyl group will attach. Now this is known as a primary amine. ये कैसा है बेटा? ये क्या है? Primary amine. Now 1 degree amine और primary amine. Now what is this? Primary amine को अगर आपको समझना है तो नाइट्रोजन के पास 2 हाइड्रोजन होने चाहिए। द नाइट्रोजन शुड हैव 2 हाइड्रोजन्स। एक ये है तरीका। दूसरा, द नाइट्रोजन शुड हैव 1 अल्काइल ग्रुप। सो इफ द नाइट्रोजन हैज 2 हाइड्रोजन और द नाइट्रोजन हैज 1 अल्काइल ग्रुप तो वो क्या होता है? प्राइमरी अमाइन। अब अगर यही अमाइन if I so there is a 1 alkyl group here, correct? Second हाइड्रोजन, थर्ड जो हाइड्रोजन की जगह अगर मैं एक और अल्काइल ग्रुप ले लूं, if I take another alkyl group here, now this will become secondary amine. This will become secondary amine, जिसको हम 2 डिग्री अमाइन भी बोलते हैं। Now how to understand secondary amine? नाइट्रोजन के पास 2 alkyl groups है, the nitrogen is having 2 alkyl groups or the nitrogen is having 1 hydrogen. So 1 hydrogen or 2 alkyl groups. Now the third one is if the amines, this is amine again, and the nitrogen is having 3R. कोई भी हाइड्रोजन नहीं है उसके पास, it has 3R. So this is known as 3 degree amine or this is known as tertiary amine. Tertiary amine. If it is R, C, double bond O, N, H2. Now focus on this part. Focus on this part. This is NH2. So this is 1 degree amine. 1 degree, amide. This is 1 degree amide or primary amide. You have to focus on the nitrogen and hydrogen here. The same thing if I write RC double bond O, N, there's a lone pair here, there's a H, and now there's a R here. There's no H, there's a R here, then it is known as a secondary amide. अब ये क्या हो गया? Secondary amide हो गया. 2 degree amide. You can write 2 degree or you can write secondary. अब अगर ये हाइड्रोजन भी मैं रिप्लेस कर दूं तो RC double bond O, N, R and R also here. So this is 3 degree amide or tertiary amide or tertiary amide.